Avec des étés de plus en plus chauds et des restrictions d'eau qui s'invitent au potager, cultiver ses propres légumes peut parfois devenir un vrai casse-tête. Heureusement, la nature est pleine de ressources et il existe des légumes ultra résistants à la sécheresse passagère. Découvrons-les ensemble. Venu tout droit du bassin méditerranéen, le pois chiche est l'un des légumes les plus résistants à la sécheresse. Il adore la chaleur, le soleil, mais attention, il n'aime pas l'excès d'humidité. Il est parfait à cultiver dans les sols pauvres, caillouteux et secs. L'arrosage est nécessaire au début du développement des plantules et ensuite il sait se débrouiller tout seul. Si vous cherchez du zéro entretien, eh bien misez sur le topinambour. Cette plante très ancienne de la famille des tournesols développe un système racinaire tellement puissant qu'elle va chercher l'eau très en profondeur. Ce légume ancien offre aussi une floraison jaune très lumineuse au jardin. Attention, on va juste lui réserver un coin dédié au jardin car il a tendance à s'étaler d'une année sur l'autre. Ancêtre du poireau traditionnel, le poireau perpétuel, qu'on appelle aussi poireau vivace, est un légume ancien qui a la particularité de résister à la sécheresse. En été, lorsque la chaleur est là, il entre en dormance. Son feuillage disparaît complètement pour échapper à la chaleur, mais dès les premières pluies d'automne, hop, il redémarre tout seul. On coupe son feuillage à 2 cm au-dessus du sol et la magie s'opère, il va repousser comme ça pendant quelques années. La patate douce est un légume qui adore la chaleur. D'ailleurs, elle est originaire des régions tropicales d'Amérique du Sud. Son feuillage dense et très décoratif couvre rapidement le sol, ce qui permet de créer un paillage naturel qui va limiter l'évaporation. Place aux géants du potager. L'artichaut et le cardon, ces deux cousins de la famille des chardons, possèdent un feuillage duveteux, souvent gris argenté. Ce feuillage va limiter l'absorption de la lumière du soleil et ainsi limiter la transpiration de la plante. En plus d'être délicieux, ils apportent une touche graphique incroyable au jardin. Du côté des courges, la courge butternut tire remarquablement bien son épingle du jeu. Grâce à ses grandes feuilles, elle protège son propre pied du soleil. En plus de ça, elle est capable de s'enraciner à nouveau au niveau des nœuds. Une fois bien installée, elle tolère très bien les périodes de sec et vous offrira de délicieux veloutés pour l'hiver. Parmi les légumes qui résistent bien au manque d'eau, on retrouve la belette, qu'on appelle aussi poirée. Sa racine pivotante s'enfonce loin dans le sol. Même si ses feuilles peuvent parfois piquer un peu du nez aux heures les plus chaudes de la journée ou si la sécheresse se prolonge trop longtemps. Mais pas de panique, elle se redresse fièrement dès que le soleil se couche ou qu'une pluie apparaît. Connaissez-vous le pourpier? Cette plante annuelle rampante produit de nombreuses feuilles charnues à la saveur très douce. On les consomme crues, cuites ou confites au vinaigre. Particulièrement résistant à la sécheresse, le pourpier peut s'installer spontanément au jardin. Robuste et facile à vivre, il ne demande rien et pousse très bien sans eau, même en été. Enfin, on termine avec notre trio de base en cuisine, l'ail, l'oignon et l'échalote. Plantés en automne ou en fin d'hiver, ils profitent des pluies de début d'année pour se développer. Quand l'été et la sécheresse arrivent, leur cycle est presque terminé. Ils entrent alors en phase de maturation et de séchage. La sécheresse, eh bien, ce n'est plus un problème pour eux et ça leur permet même de mieux se conserver. Un dernier petit conseil de jardinier. Même si ces légumes sont des champions de la résistance, eh bien, installez quand même un bon paillage à leurs pieds. Cela permettra de garder le peu d'humidité dans le sol. N'hésitez pas à venir faire un petit tour sur notre site promessesdefleurs.com. Certes, on a plein de plantes, mais on a aussi des conseils, des tutos, de quoi lire tout l'été. Si nos conseils vous ont aidé, n'hésitez pas à liker notre vidéo et à la partager. C'est le meilleur moyen de nous soutenir et on vous souhaite un très bon jardinage.